Mabihi m-puri sokam, mani Aʒi Aza Tampilim Herbal Centre ŋun be Gurugu, a ku ka o chɔɣu soli maa kanna nti paai Gurugu Wuntini Agro Girls, a ku lihi nimaani sɔrim billi maa ti gba kili nimaani ʒi nimaani ka n sa bɔri ʒi gɔbu zuɣu. Ʒɛmaan dɔr shɛli din kana zaŋ kana chuu maa polo ka ti ku yɛn yɛli biɛla. Tuha di nyɛla putiina doro ka nyɛ barina doro. N tiɛha chuu yi gbe Adam bia kam niŋgbunni, a ni tooi ku nya bia dɔɣiri so ka o beni zaŋ kana nama ŋɔ shɛli ka di na guui ti o ka binshɛɣu n-taali maa m-pini. Doo ŋun yaa zaa bela shɛnyina maa ni. Shɛnyina maa mi yi ti ka alaafee doro yi toli, di yɛn gbihila binnɛma ŋɔ zaa. Duu daalaamanim m-bala. O kpahinla zuŋɔ jɛmaan shɛli ŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ zaŋ kana ʒiduli polo ni. Kpala ʒim maa n-galisi, ʒi soya maa n-kparikpari m-piri m-bo. Duu maa yi galisi Adam bia kam niŋgbunni, di yɛn taɣila ʒi soya ŋɔ n-zaŋ gbaai jila ŋɔ maa din su ka ʒi soli ʒiduli ŋɔ tooi galisi zaŋ kana ti niŋgbuŋ puuni m-ma kpihi. A ni nya bi polli ka o chaŋ ka guri o naba bee a ni nya ninkurigu ka o ʒiya ka naba ŋɔ zaa chɔɣisina ti yi napɔŋ ti biɛhi ŋɔ ni. Lihimla ti bihi ŋɔ, paɣa shɛba ban tooi nyari bɛ solilim ka di bi kanna, bipolli yuun pihita bia yuun pichinaanu o solilim bi kanna, di ti yɛn kana ko ʒiɛɣu nyɛla bee ka di ku booi booi paana bee di zooya ka n tooi yɛri ya zaŋ kana Aʒi Aza Tampilim tima maa polo ni guli ti shɛli ŋɔ din nyɛ Azal Cohabiters. Azal Tampilim Cohabiters ka n yɛri ya m ma bihi, ŋun kam yi mali o yɛlimuɣisa ŋun kam na kpe kana nti deei tibiri suŋ di ʒi a yiŋa ni bɛ zaŋ tim maa paag a ka a da a'a. Amaa n teeri ya zaŋ kana ti bi dɔɣiri maa, kpaɣ piɛligi yi mal a, chuu n-nyɛ li, naba dɔro n-nyɛ li, soli ŋɔ m-bi kanna. Pumpɔŋ di daa zooya pam ka chuu ŋɔ maa ka di yilila gbunni na, pumpɔŋ chuu maa di yilila paɣa tooni na. Din ka bɛ booni ŋmani chee maa, tooni maa di yi piri na bee din ŋooi kana tooni maa, ti malila ti shɛli ti ni yɛn zaŋ taai inshaallah Rabbi a nya din be n nuu ni ŋɔ ka a kpiriti li ka nyura. Di mi nyɛla nyin paɣa m-beni ka puu ŋɔ ka a yi zali ka a tuhiri yiriŋyiriŋ bee di chɔɣisiri a mi bahiri na ka a bi tooi n-tooi dira. A mi lan dɔɣila bia zuŋɔ ka nyuɣu m-muɣisir o bee o tooni ŋɔ kpaɣi n-yina ka poli maa yina. A malila a baabaa ka duli ŋ-ŋɔ fa bee duli ŋ-ŋɔ yɛn duli ka di nyɛla muɣisigu n-nyɛ li. A shee m-bela, ʒi duli mali a. Kaman bɛ yi kul yɛli ni a ti a ti bia maa, Naawuni yiko ni o nam ni ka a yi kana, inshaallahu rabbi, ti malila ti shɛli ti ni yɛn zaŋ ti a ka a nyu, ka a ti a ti bia ŋɔ maa, ka di zaa zo ka chɛ a, ka a deegi a shɛriga n-kul tɛriti amaŋa. Ka n teeri ya, ŋunkam yi beni ka dɔro ŋɔ ni kali do shɛŋa zaa di bela o niŋgbuŋ ni, ŋun labimi o zaɣa n-kana Aʒe Aza Tampilim sani. Aʒe Aza Tampilim Herbal Centre maa, a yɛn nyɛla tibi suŋ. Baako yili, a yɛn nyɛla timsim Naawuni Daa yiko. kpɛma yɛtɔɣa bi deei shɛli gbaai gba. Welcome to F Square Enterprise duu mini office nim bin bɔra yili. An kana F Square Enterprise ti nyɛla ban mali teebuli balibu balibu kamani coffee tables n ti pahi dining tables. TV paɣila gba nyɛla tin kɔhiri shɛli. LED TVs, plasma TVs ka di nyɛ size balibu balibu. TV stands beni n-ti pahi DVD players. Kuɣu ʒiinda ka a bɔra din kom mahi ti a gbuna viɛnyɛliŋga to zom na ti mali sofa chairs, saloon chairs ka naan yi che bar chairs. Kapɛti suma gba beni din ni tooi teei guui gili a duu tiŋgbani zaa ha n-ti pahi zaɣ saɣisima din dooni duu sunsuni la. Flowers for decoration n-ti pahi dressing mirrors gba nyɛla tin kɔhiri neen shɛŋa. Maligim poti ni a duu dikpuna din nyɛ nyee vuhi. Ti mali wall sticker suma ni di design balibu balibu. Material wardrobes, fridges, Freezers, air conditioners, water dispensers, home theatre nim gba nyɛla tin kɔhiri shɛŋa. Ma bia din tooi niŋ ka a bɔri ni a baŋ Tamale yaɣa shɛli ti ni be, a ni tooi bo n-gbaai ti Aliyu Mahama Road, Zogbeli m-bala maa ka ti mini Joe Kadiri jiranbiisa la baɣi taba bee ka a boli ti tangali mihi ŋɔ zuɣu 0244692801 bee 020469280 F Square Enterprise duu mini office nim bin bɔra yili. Just as long as you're chasing. Zaŋmi o kubu ka ŋun naan pɔri. Ma niri na mi n-tiɣi pua n-dɔɣi bia ka lahi ŋmaligi ku o. Wai! Bia! Wai! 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 Tuhi ma soli, o ni yi n-kpɛrina ka nya ma ni ʒim maa, Naayila bi bɔhi ma buli niŋ a? O kuhimi ka kuhiri o bia zuɣu. Naayila bi bɔhi ma, di bi muɣis o, di ku bi muɣis o. Naayila m-mi lala kpii maa yɛla. Lala m na mi yi o, man pun ʒila, n na mi yim yim buyi. Ninsabila n-nya yɛtɔɣa ŋɔ, di kabiri ma pam. Man mi a naai la ka a mi o. Tum saha shɛli a ni laɣim ka na bi niŋ amiliya. M mi bi mi o aibi shɛli, o aibi biɛɣu shɛli. Di ni nyɛ bia maa ka a bia di nyu, nyam ti niŋ o amiliya saha shɛli. Dabiɛm mali ma pam ni yɛtɔɣa ŋɔ maa. N ni yɛli ni dabiɛm bi mali ma, Naawuni zuɣu yɔhiri ma. Izdin, Izdin, paɣa zimsi pam, paɣa zimsi pam. Ninsal ku tooi baŋ paɣa hal ti naagi. Bia maa ka m bia n-shiri bala. Ka m bia n-shiri bala. Ok. Sabila, you must be very careful. Ah, ma ma pa kpɛm maa daa yɛli ma ni kpee maa yiɣisiya ni o kanna ni o kana ti bɔhi bia maa yɛla. Ni o mi kana ka bi nya bia maa, ni amaa ni maa ni kɔŋ nyɛvili. Ni ni kɔŋ nyɛvili. Sabila, naa ti zaŋ a hankali ni kpahima pam n-zaŋ kpe yɛtɔɣa ŋɔ ni n-dihi a mi tabili ni a ni yɛli ma yɛtɔɣa kam zaa, amaa dabiɛm mali ma yɛtɔɣa ŋɔ ni. Dabiɛm mali ma pam. Hali ka dabiɛm pa gbaari m gba zaa. Limi ʒim linzi shɛli din kpaagi n yiŋa. N ʒim leela bɛ laɣim maa ʒim bala. Ok. Paɣa kpɛm maa daa yɛli ma ni n daŋ ku bia maa pɔi ka naan kɔŋ nyɛvili. I know what to do. Osman. Mr. Isa. Manager mi sabila ni o bɔra tuma maa. Ti naan tooi ʒini yiŋa n-di ti fiila. Bari n-ku disaidimi ni ti zaŋ kana mɔɣu ŋɔ ni nti di fiila. M mi ni zaŋ a na mɔɣu ŋɔ ni ŋɔ, yɛlimaŋli ka m bɔra. Ni a ti yɛli ma Naawuni zuɣu, m bɔrimi ni a yɛli ma wula ka di niŋ hali ka foto maa ti be yiŋa. Ŋun lee zaŋ lala foto maa n-ti Naayila because Naayila yɛliya ni nyini n-zaŋ foto maa ti o. Masa, foto maa, Madam Naayila ni yɛli ni foto maa be n sani maa, ni man daa zaŋ foto maa ti o maa, foto maa m bi mi foto maa ni yina shɛli. Di di nyɛla m mila foto maa din yina shɛli ka be yili maa ni di duɣiri bara maa, n naan yɛli din yina shɛli. Amaa din din na kuli nyɛla yili maa ni dinni ka m beni pihiri dira ka di yi niŋ ka n ŋɔ maa kana ka di ti za fitiina dundɔŋ maa ni. Di saha man n gba dimma yɛn ŋmaai ma. Di saha yi di mi foto maa yina shɛli n ŋɔ n di yɛri di yɛlimaŋli. Zuɣu madam naa la ni yɛli ni foto maa bɛ n sani maa man daa zaŋ foto maa ti o maa o ŋmaliya ʒiri kpa ma foto maa ka man daa zaŋ li ti o. Hey Wasman! Nyini di mali ti damdi o yɛli ma Naawuni zuɣu a jamdi tim ma Naawuni zuɣu yɛli tin kana mɔɣu ŋɔ ni maa yɛlimaŋli zuɣu ka n zaŋ a maa na yɛli ma Naawuni zuɣu ka yɛli ma yɛlimaŋli n je shɛli yɛn ta ka. Masa, Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka n yɛli a foto maa m bi mi di yina shɛli ʒiri ka o ŋmani kpa ma. Naawuni zuɣu ʒiri ka o ŋmani kpa ma m bi mi foto maa ni yina shɛli. A bom ni a yɛli ma ni foto maa ka yɛn zaŋ zaŋ ti naai la. Ka yɛn zaŋ li ti o. Ka man zaŋ ti o. Sheemi loori ŋɔ ni. Watchman, zuŋɔ la zuŋɔ nyini bee mani tin kana mɔɣu mɔni ŋɔ naɣila n nya yɛlimaŋli maa a bi yɛli ma ti yɛlimaŋli n yɛn bom so amaa mama yuli a tooni a nyɛ so yuli a nyaaŋa a nyɛ so lɛmi a luɣili to so kam mɔɣu ŋɔ ni m na kɔŋko m-bala yɛlima wula ka foto maa niŋ hali nti be Naayila nuu ni? Masa, man pun yɛla foto maa yɛtɔɣa tum ti ni be loori maa ni. Foto maa, di yɛlimaŋli n-nyɛ zaɣ yɛlimaŋli maa mi ka n yɛla maa. Foto maa ka man zaŋ li zaŋ ti o. Wasima, a mali mi diɛmda bɛ o? To a kuli ka a mali diɛmda maa. Ya kuli ka ku mali diɛmda maa. Yɛlima di yɛlimaŋli. Ya yɛlima di yɛlimaŋli. Foto maa wula ka a ti be Naayila sani? Foto maa m bi mi di niŋ shɛm ti be o sani. Nyini. Man dee yi marafa maa ka a bi yɛli ma yɛlimaŋli n ŋmɛ marafa maa niŋ a naŋgbani ŋɔ ni. N ŋmɛ marafa maa niŋ a naŋgbani ŋɔ ni. Wula ka foto maa niŋ nti be yili maa ni? Wula ka foto maa niŋ hal ti be Naayila nuu ni? Dini ka n bɔra. Kaman zaŋ foto maa ti ma. Dalan kuma. Ma yɛmaŋ zuɣu ka a zaŋ ŋɔ na mɔɣu ŋɔ maa. To yɛmaŋ mi n-nyɛ saha din mi ka n yɛla maa. Yeah. Bakura gafara. Oi, amaraba. Wai. Bakura. Eh. Na, jambewla. Na, ni paɣa bihi. Na, ni tuyu palli. Na, na. De, ye zuŋɔ yuun de yuun palli de. A yɛn puhi chuɣu chuɣu gahandili ka buɣim chuɣu ŋɔ maa. Di bi tu ni a di de a ʒi a di ʒe biɛhi ni. To di kpaŋ ka n de n kpɛ ti gbaai ka wuɣi zuɣu ka nyɛ ka yi ba kpɛri na ŋɔ maa. Chaŋ pilo ka kana yaa. Ka a yili ŋɔ paɣaba maa zaa. Bi ya. Eh, bi zaa ya. Bi zaa ya. Yen bapra alaafee. To. A daa yɛma ni a bɔri moto. Aba. Ka n kpaai alikauli yɛli ni dali. A moto maa n dali. Aba. N dali. Pa yi ŋɔ paɣasari bihi maa ni gom bari moto shɛli pa din ka n dali. Aba moto bɛ o. Eh, oi, yawa, yaha n dali ka zaŋ moto ŋɔ. Zaŋ chana. To amaa yɛli muɣisirili m beni ba. N daa bi yɛla ʒim la kpaabu yɛtɔɣa. Aba. Yɛn ku dɔni Dɔm yiɣisi ka luɣili kam zaa sa ŋam ʒim. Lala yɛlli maa ni niŋ ti yɛn maa hali zuɣu m bi gbihi. Din bɛri ŋɔ maa nyɛmi yaa lala ni daa ku yiɣisi ni ʒim maa ka kabi yina dundɔŋ ni ka m paɣa tuhi ma soli ni a yila o ni nyɛ ma o kuhimi o ni kuhi yaa o bi bɔhi a mi bɔhi n niŋ a wula wula ayi o bi yɛla ka o va n-chaŋ ni o ti kpuɣi ka di yɛn mana n niŋ a amiliya a yi ni mina n-dɔɣi bia maa ka yi ni Dagban dabba yaa ka yaa ni do tiŋa ka lihiri m mini o ka silimiinsi do Amarika ka lihiri m mini Naayila m ba pira yɛlli maa yaa eh m ba m ba bi ti ma ya maa m ba bi zani nyaaŋa m ba ŋun kuli zala Naayila nyaaŋa ni di be ka Naawuni yiko m-bala m ma mini n tuzɔhi maa bani m mi ni kaman dee ya shɛli din paari ŋɔ maa pa yoli n-lahi bala. M ba pira di zuɣu a bi zaŋ a nuu kpe dinni. A bi zaŋ a nuu kpe dinni. Biɛɣu ku yɛn neemi ka n dii kpi ka di naai ha. Ŋɔ maa zaa zuɣu ka n daa dii n daa yɛra maa. Ti ni ti ʒiya ka a booni n gum booni Naawuni yuli ka gum ka guli booni amiliya amiliya yɛltɔɣa ŋɔ maa. Ti ni yiɣisina ti ni bi mi laa bini. Binshɛɣu daadamanim ku zaŋna ni bɛ ti zaŋ kpe biɛhigu ni ka di mali ti nahinda. Di niŋ maa zaa yɛltɔɣa bihi n-ku bɔŋɔ maa foo. Biɛhigu ku ne ka a mali a daalaafee, a yɛn niŋ binshɛɣu nyɛla a ni yɛn chaŋ ti niŋ shɛm ka di viɛli ti a ka a niŋ. Amaa ka a ʒe ni Naawuni ka ti puhi jiŋli ka suhi Naawuni ka amiliya yɛltɔɣa ti kari ka di ku ʒemi nyin Dagbaŋ doo bee nyin ninsala amiliya ku kpami ni a niŋ li. Ya ka di yina. Dinzuɣu ka man yɛn ku puhi jiŋli maa. Ya ka di yina. Man ku puhi jiŋli. Yi daa yɛli amiliya maa yɛltɔɣa, yi daa yɛ ka n garigi li. Maa bi mi laa bini. A m ba ba di daa chɛ ka amiliya maa niŋ maa yaa. Maa mi yuŋɔ ti mini ti taa ti chani diri liɣiri tab yɛla ni. Di zuɣu di ti niŋ ŋɔ ka baa gba ku boli li maa amiliya. A bi mi a ni boli li shɛm. Di gba viɛla, dɔ di be a so ni ka di nyɛla binshɛɣu zuɣu maa di gba viɛla. Ka chɛ yɛltɔɣa maa daa zaba pam ni daa wum ni laa bini maa niŋda. Bɔ nyɛ amiliya? Man ni ʒiɛm man ni taɣiri yuli, dama a bi lahi ŋɔ maa bɛn man ni doli doli na di ti ŋmani ni Naawuni yɛtɔɣa m-bala. Man mi ni ʒiɛm man yɛri li mi saha shɛlikam, mani n-chaŋ shikuru n-huɣisi m-baŋ ni yɛn gabi shɛm hal ti nya niɣi Naawuni daa ku fo Naawuni ka di ni. O nuu ka di ni. Di zuɣu yɛn taɣila ka yi ma sua. A tɔgi a bila maa maa Naawuni yɛtɔɣa maa na ku bala. N ti a lahi maa Naawuni yɛtɔɣa maa na ku bala. Yɛtɔɣa ŋɔ ti yɛlli yuugi. N to ni bɔri shɛm yaa m ba pira. Paɣa kpɛm maa yaa ni ka m bia nyɛ biliɛɣu maa. Paɣa kpee ŋun daa yi o bia maa ma bee a ma? Ah, ka m ma, n daa bi yɛli paɣa kpeen so. Ah. Ooh, aba! Ni ka m bihi nyu, ni n daŋ ku biliɛɣu maa yaa, ni ka pala bia maa ni ku man, ka m ba yɛli ni o ku zani n nyaaŋa. M ba piri a bi ti ma yɛli ŋɔ mi lari ma mi. A ba yɛli ni o ku zani a nyaaŋa? Ni o ku zani. Ŋun lee nyɛ a ba? Lɔri kpɛm yɛn Naawuni yɛtɔɣa maa. Ma Naawuni be ka a gba ku a kɔra. Foma, ni maa mini o ŋun lee mi Naawuni. Ni Naawuni maa wula ka o be? O na mi nya o. A nya bɛ ŋmari ʒi viɛl shɛŋa pari bɛ maŋ boo? Ŋun ko yɛn dambi a ni Naawuni, ŋun ko yɛn dambi a ni Naawuni. Ka tamdi ti yɛn tum tuuni ka shɛba boola kom bahi tiŋa ka di viɛligi ti a. Ka Naawuni ka a boori tiri maa. To, Naawuni maa zaɣ ʒee n-nyɛ o bee zaɣ sabinli? Pumpɔŋɔ m bɛ pili ʒiri ŋma paa, ʒi ŋmarili to chɛl o. Man ku tooi be ti daa pun nyɛ bɛ la ka o daa pili o ka ti tani o n-chɛ ka ti ti niŋ ninkura ka ʒiri maa maa paara. To pumpɔŋɔ yɛn chɛmi ka o baŋ ni ʒiri la n-nyɛ o. Ti ku ʒiri yɛn yɛl o, Bro, a yaa ʒi shɛli a ni ŋmari maa? Eh, a ni dɔɣi kpɛm maa zuɣu ka a yi ŋmari ʒiri kam bi yɛra maa, amaa ʒi ŋmarili n-nyɛ a. Di zaa kara bia maa ka di kara ti n-kari yihi n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Naawuni ba pira niŋ lala. Ma zaa kara ti kari o yihi. Chaɣisu doya ma yi ti kani tɔri ŋɔ ŋuna yi chɛ ka a suhu ŋooi ma. Amaa ma yi be dunia yili a ni bɔri binshɛɣu a yɛn niŋ li mi. Yili ŋɔ ka zaŋ chaŋ Izin n-daa bo chaŋ nti fabila hali. Izin maa ni kara kpe ŋɔ a nya ka n gariga. Ninkurili ka zaŋ doya maa. O kana ti yɛli ma binshɛɣu kam din niŋda. O kana. Ka niŋ ba ʒiri. M ba pira. Naanzu tum maa nam tuma. O kana ti kari di zaa ka yɛn yɛn zaŋ a ninkuri tali n dolli. Ni zaŋ ninkurili maa dolli ti nya. Shɛli tahi a maŋ zuɣu a nya ka n yɛla na a de a yi kpɛrila maa daa kana yiɣisi diini maa. Amaa naayila naayila. Chɛli binshɛɣu kam yim di yaani zaŋ kana a kana maa maa yɛn na moto la a ʒilim na bee. A nya zaŋ chana amaa naayila. A kai yim di yaani. Chana chana ti zani la babra a moto maa bala zaŋ saafi maa na. Oi, da pala. Babra. Moto ka dan ti ba. Ka moto moto kari ŋɔ ti lahi chɛ ka di lo kuma ya. A ban babra ma pa zuŋɔ niri nyaa gba. Di pa taali. N zaŋ kana, eh? Asibaasi zaŋ kana, a wumya. Amaa naw n zuma ka Wumma, di yɛ yɛtɔɣ shɛli yɛ yaa chɛli ti ma. Chama! N zaŋ kana. N ti chɛ ka bɛ baŋ ni kaman mani n-di wahala dɔɣa ka so mani ku di wahala dɔɣa. Chama! Ka m beni ka a yɛn niŋdi wahala, ka ma ŋɔ ku beni ka a yɛn niŋdi wahala. Zaŋ puhi chuɣu maa. Kpaŋ maa nyamdi a pataasi puhi o zuɣu. Amaa lala kpii yi maa n ku gomi chirigu ʒii buyi. Gom maa keke shɛla di yɛli binshɛɣu bala ka yi ŋɔ sa nyo. Chama! M ba pira deei pahi. A gba ni yɛli tɔ shɛla bɛ o. A zuɣu ni to nyo ya ŋɔ. M ba pira tin chaɣ amaa sa kamina. Kula! N sa kana. M ba pira. Na! Chɛbiya! Nyama! Yi ku chɛla yi chɛbiya hal yi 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 pɔbi nina ka chɛ ma yi chɛbiya. M ba pira. Mɔyi ni yi. Dema. Zaŋ pahi laɣa maa. Chɛma! A bɔhi doli loori maa ka ka bi li ka pɔbi a nina ka ʒiya man yɛla. A a sa ku kanna nyin nyuri dam. Chɛla di lan yɛli, Yi ne kuli ma. Ka gba ŋun bɔrila yɛ yɛtɔɣa ka ka yɛla maa ku ne doya ka sokam zaa nya li, shɛha nyuya da ʒiɛɣu. Di ka a yɛli ka di ne. Chɛma kuli ya n-zaŋ kana. M biɛla o bɛ pibi ka m bɛ wɔbi. M mini o m-bala. Kuli ya. Alaafee ka m bɔra maa. M bɔrimi ni ti ti di fiila ka a yɛli ma yɛlimaŋli ka yɛli ma Naawuni zuɣu. Maa mi ka a yidana. M mini o gom woligiri ti. A daa amiliya niŋbu ni n nuu daa bela di puuni. A daa amiliya niŋbu ni n daa yɛri yɛtɔɣanima ka di zaana. M mini a yidana maa ni pa be shɛm maa, di pa gari nir ni o ma bia gba. A wum Dagbaŋ pam ni nya ka yɛli ni zosimdi shɛli ni mini ka dɔɣi. M bom ni a di suhu ka yɛli ma, Wula ka di niŋ hali ka foto maa ti be yiŋa? Dandi gindi ma. Din be yi yiŋ yihiri di maŋ sahakam maa, ka chɛ ka yili maa kum maa gba. M bom ni a yɛli ma, Wula ka foto maa niŋ hali nti be dundɔŋ maa ni? Wula ka di niŋ hali ka foto maa ti be a sani? Wula ka di niŋ kpɛna? So din ka di doli kpɛna Naila yɛli ma. Nandi n-suhi. Yɛlimaŋli ka yɛn yɛla maa, ka ʒiri Naawuni zuɣu mi ka yɛn yɛla. Mister Abulaa ni daa ti yi o yibila ka n yɛla li hali ka a call o ka o line bi chani li. To din o ni daa kuna ka bini wari di daa ŋmani wari n gbaagi o ka ti laɣim na ti zaŋ o kpe ka bɛ ti zaŋ o kpe kaman yina ni nti mali loori maa zali ka wasimani maa kpuɣi foto maa ti ma. Di mi din niŋ bini maa m bi lan teei zaŋ li ti o ka ma zaŋ kpe nti sɔŋ. Man ni mi foto maa mi. Foto maa yɛlimaŋli zaa ka n yɛli ma, man bi lahi mi binshɛɣu din be foto maa ni. Naayila ti ŋmari ma ʒiri. N kunya yaa yɛli ma Naawuni zuɣu. Yaa di ma fiila maa Naawuni zuɣu ka yɛli ma din tu ni a yɛli ma shɛm. A ni yɛli ni watchman so zaŋ foto maa ti a maa, mani ŋɔ n zaŋla watchman maa chaŋ shɛli polo. O ni ku tooi ŋma ʒiri ka o ti yɛn mali yɛm maa ni o bi mi foto maa ni yina shɛm. Wula ka a ni ka foto maa ti be dundɔŋ maa ni di gabiri ma fiila? N yɛlimaŋli zaa ka n yɛla maa. Lala foto maa, wula ka waachi maa ŋun kpuɣi li ka bɛ zaŋ tahi dana ka zaŋ ti a? Nyini daa kpuɣi yili maa ni. Ka mani, a bi wumdiya, yoon daa kuna di daa ŋmanila wɔrim m-mil o. Di zuɣu tinim daa yina nti din o kpɛhi. Ti ni din o kpɛhi maa ka n yina ni n-ti mali loori maa zali. A bɔri ni n ʒini a mini watchman maa? N nya a ni nyɛ watchman maa. Naawuni zuɣu, man bi mi foto maa. Hali ŋun be di ni maa gba, man bi mi o. Hey Naila! A dihiri ma m ma. Naila a dihiri ma m ma. A nya yɛtɔɣa ŋɔ a za ti ni kuli doli li balim balim maa, di tu ni a zaŋ a suhu sɔŋ ti ma. A yi ku tooi yɛli sokam zaa yɛlimaŋli, di tu ni ma ŋuna a yɛli ma yɛlimaŋli. A nya a yidana Mr. Abulai o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa zaa yɛlimaŋli m-bala. O ni yɛli bia maa ŋun be foto maa ni bia m-bala maa, yɛlimaŋli ka o yɛri maa. Di di pali lala, a naan yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa di Naawuni zuɣu ni di yɛlimaŋli. Pa bɔyi nya ka a bɔ ni a nahi niriba hankaya. Nimaani diri fiila shɛli. A ni mi foto maa ni yina ti polo, yɛlima foto maa ŋɔ ni ŋɔ ni o ka di ti be dundɔŋ maa puuni ka ti baŋ ti yɛn mali yɛlli maa shɛm ka bɛ gabiri ti fiila. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, Naawuni zuɣu ka ʒiri ka ŋmari maa. N zom Naawuni malimi n doo yili ŋɔ ti ma. ʒiri ka n ŋmari ŋɔ. N zom Naawuni, mali mi n dooyili ŋɔ ti ma. Zom Naawuni. M mali ma a dooyili ti a. A dooyili maa din maliya da pali ni nyɛ n ʒini. A doo maa ti di bi maandi li, a ni be yili maa ni ti paai paari shɛm, a naan ku lahi be nimaani. A ni ʒiɛm o, a ni dihi li bɛ vi. Naayila kulima. N di tɛhi ni a bɔra yɛlimaŋli, n di tɛhi ni a bɔra maligu, n di tɛhi ni a bɔra ʒini teei gbaya, amaa di zaa bi bɔri. Naawuni zuɣu ka n yɛli ba. To ti dihirila taba maa. Di ti dihirila taba maa, di nyaaŋa ka ti lihira. Yi kuli. Bɔhisi ka ti bɔhira ka a kɔŋ labisibu maa. Bɔhisi ka ti bɔhira maa o ka a kɔŋ labisibu. Yaa nyɛ ti yɛtɔɣa maa di ka dɛni shɛli ti ni nyɛ di yɛlimaŋli ka chɛ ti kpara ya ŋɔ pala ka gbubi saafinima maa. Ti ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa di nyɛla ti mina ti ni mi li bee nyini mi li ti ni baŋ shɛm. A yi ti mali shili ni a yɛli yɛlimaŋli nyin kana. Ku yooi a maŋ di fiila ka kparikpari a maŋa. Masura, nyɛ ka ʒim maa daa yina? M ba daa chaŋ bɛ yɛna ka ti ti fiili. Bɛ goyi ni zaŋdi ba o ni ka o kana kamani ka nyɛ ʒim maa ŋuna ti dii. Amaa n pɔhim bɛ daa tom nyɛla ninsal ni tom bɔra. M ma di dabiɛm maa daa yaɣi hali ni zuŋɔ yili maa na ku mali dabiɛm. Dabiɛm ni tooi beni. Ti yi kuli ʒim lee bala. To, n zoya n-zaniya ka foto la ni. Ya ka a gba a mi lala foto maa la? M ma ya, m ma man a maŋmaŋ mi ni nyɛ shɛm. N ni kuli nyɛ bia hali ti kuli doo ŋɔ, man bi gabisi. M bi gabisira. Lala foto maa, man na ʒini kuli gɔri gba nti chirigi ŋun be foto maa. Man bi mi o. Mister Abdullahi n-daa kuli yi ka kana ka o ni kuli ŋmanila kaman wari n-sɔhigu ka ti yina ti n-zaŋ binyɛra pili o zaŋ o kpɛhi. Kaman yina ni nti zaŋ loori maa kpɛhi dundɔŋ ni ka waachiman maa kpahi li ni loori maa ni ka o nya li. Kaman deeli kpe zaa n-ku bala. Ka di ti ʒiri yɛla na ŋɔ. Ɛɛ, dini n-duɣi n-niŋgbuna maa. Naila, ka daa yɛl a yaba yɛtɔɣa? M ma ni daa chaŋ ti o, n na bi tooi lan chaŋ ti yɛl o. Uui! Ka n daa chaŋ ti yɛl o, ma di daa na bi paai ŋɔ ka a chaŋ ti yɛl o maa. Din mi ŋɔ maa ka a ku lan tooi nya gbin ʒini maa ŋɔ, di tu ni a chaŋ ti yɛl o, domi ŋun su ti zaa fukumsi. Tɔ! Wumiya, n ni chaŋ ti yɛl o. Ka chɛ yɛlli ŋɔ maa di nyaŋ man yaa. M ma ka, amaa ka a gba lee sɔŋdi ma ni a dua, ka chɛ n ni duɣiya zaa yili maa ni. Naayila, a dua ŋɔ ŋuna maa, yɛtɔɣa ka a lan yɛri ŋɔ, man ŋɔ biɛɣu kam naafila ŋɔ n-kul nyɛla kpai. Man bi lan tooi gbihira, hal man mini doya ka di ti duri ma mi n-niŋdi ma kaman zahindi la n-gom shee. Man bi lan tooi. Di kuhira pahi n suɣulo man mina ni baŋ ka di zaŋ o daba ata m-bala ka a nini taɣi ma ka a kana ti yɛli ma a yɛli muɣisiri bee ka lari ka n fom ka lɛri ma ka n bi baŋ ni yɛn sɔŋ a shɛm. Nyama a nya bɛ zaŋ foto wahi yaa a bia nyɛla kpiin yaa nyama n zo pumpɔŋɔ doo yili di lan ka a zaŋ nimpiɛla ʒi doo yili. A ni zaŋ nimpiɛla ʒi doo ni bukaata nima ni bee ka a yi ka chɛ a bihi. Di zuɣu bahi n suɣilo. Ma ni yɛn sɔŋ a shɛm, n dini n-nyari nintama a nini ni. M malila n kpeen so ni kpabikpabi dabuɣa yili. Fulaani n-nyɛ o tuma bɛ zaani zoli. Di ni chani asiba naŋgban tɔɣu, a bukaata nyɛla din yɛn mali yɛltɔɣa shɛŋa din pahi ŋɔ maa zaa, di yɛn leela pɔhim ku kpi ŋmini-ŋmini-ŋmini ka di bi ŋmani lala yɛltɔɣa ni ni pɔhim. N zo n doo yi maa ni na ku be ba shɛm ŋɔ, n na yɛn zaŋ ŋɔ maa kpahi di ku tam maa. A ni nyari taba ni yi beni yaa ka bɛ so ʒiya ka bɛ be loorinima ni barigim kpaŋa nti nya bɛ bi ʒe ni nyin piɛla. A yi yi soli zuɣu a ni baŋ ni bihi bi duhira. Nyin ni zaŋ nyin piɛla m-be a doo yini maa, dini n-nyɛ din paari ŋɔ a ni paara maa? A mi ni yɛli ka a bɔri ni a nya o naŋgbankpeeni. A ni kumdi shɛm ŋɔ maa, dini m-muɣisiri ma. A ni kumdi shɛm ŋɔ maa, ka m bo ni n nya a ni tam a nya filan maa tiŋgbani ŋɔ tahili pari ka o tuma bi zaani soli n-taai ti baai ti a yɛli kam yɛn nyɛla a yɛli zaa yɛn nyɛla taai. Zuɣu man ni yɛri shɛm m-bala, kuli mali shili n-kana mali n zuɣu ka sa daŋ yim n-chaŋ ka la maa. Man ni yɛri ŋɔ maa yaa, a bi nya n doo yini ŋɔ, a ni mi kana ka n kuhir a, ka ni mi zaŋ yi daŋ kɔmpiliti a. Man kul nola yi dali naa tiŋgbani ŋɔ naag o balli kam ka ʒiya shɛm. Oh! N doo ŋɔ maa zu, n ni kuli yuŋ ŋɔ ni zaŋ bia maa chaŋ ti tim ma ka sili n daŋ kana ka ti ʒi. Di sa chɛ ka di sa chɛ ka n lan bɔhi a je, sa daŋ yibu yaa. Ti daŋ yibu tuma man jini n-nyɛri nintama nini. Nyama, yɛla gari ŋɔ ka mi ya fulaani ŋun kuli no n-naai ka ku kpe ŋuni. Man yɛra maa, a ni yɛn ni lahibali ka n ti a. Nyama, yi sa ka m bela zali soli. Tɔ amaa din nyɛ shɛm, di wuhirimi paara n-doli paara. N sa yɛn bɔhi a, amaa sa mi n-dola paali. A baŋ yibu, man ni yɛli, chɛ a nini taɣi ma. Wula ka yɛri ka di ŋmanila a ŋmɛri o ni din kpini bee a nini bi taɣi maa? N di pun bi mi maa ka a ʒi. To a yɛn fom ka liri ba m ni yɛli ni a niŋ kam ka a doli li. Pa mani yɛra, a ni nyɛ n je fulaani ŋun tuma ni nyɛ shɛm, di sa kam bela zali soli.